Djis pa bo sa, bo bienestar ta nos prioridat. Mira ki bo, mi tin ku bisa kada edishon di nobo no, e goso ku mi tin pa kompartí ku bo temanan ku ta kontribuí na kalidat di bida. Dios sa e profundidat di e goso aki i un abraso di unda parti ku bo ta sintonisá na nos. Danki pa sintonisá, danki pa kompartí, danki pa bo mensahenan i bo saludonan. E tema ku nos ta ban trata awe ta Huurovereenkomst, kontrakt di hür, e kombenio di hür ku bo ta drenta. Si bo mira kuantu situashon ferfelu tin entre kombenionan, ah, huurcontract vooral esun di kas, awe no ta e paraketo mas tantu riba esun di kas. Kiko ta e derechi di e hürdó? Kiko ta e derechi di e doño di e propiedat? Tur esaki nos ta ban trata awe. Mi ta bai mesora den nos vers, pasobra nos tin hopi di dialoga awe. Bo ta esaki den Proverbio capítulo tres, versículo shete. E ta bisa asina aki, No sea sabí den bo mes bista. Teme Señor i apartá bo mes for di maldat. Bo sa kiko ta un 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 desafio òf un kos ku nos ta faya hopi kuné? Bo ke tuma hustisia den bo mes man pasobra bo ta haña ku bo tin derechi. Aki Beibel ta bisa bo, No sea sabí den bo mes bista. Teme Señor. Kere den Señor ku Señor ta lucha i bringa e bataya ei pa bo. No ta abo tin ku hasié. Anto apartá bo mes for di maldat. Ke men e vengansa ku bo ke tuma, e hustisia ku bo bo ke tuma den bo mes man ei no. Dios ta bisa bo, Hala for di maldat, pasobra ami ta bringa e bataya pa bo. Bo tin ku kere i konfia si, pasobra bo ta muchu bendishoná pa bo ta di strès. Mi ta laga bo ku e palabranan ak atras, nos ta bai un korte komersal i ora nos bini bèk, nos lo kontinuá ku nos tema Huurovereenkomst, kontrakt di hür. Nos ta ei bèk un djis, djis pa bo sa. Celebrating the past, shaping the future by building a legacy of innovation. For 30 years, we've strived to set a standard of excellence in our industry, always innovating, always looking forward. Our vision has been, and always will be, to create a brighter future together. As we celebrate three decades of success, we're not just looking back. We're looking forward to the next 30 years, to the milestones ahead, to the dreams we'll make a reality, and to the journey we'll continue to share. 30 years, three decades of unwavering dedication, hard work, and commitment to excellence. It's not just about the work we do, it's about the values we stand by. Garnet, working with vision. Ai no. M'a soña ku mi ta den stadion na Merka. Jammer ku ya no a logra yega. Awor aki, mundial na Kòrsou mes. Ai mai no worry, unda ku nos ta, nos tin ku apoyá Kòrsou. Ban pa bai Kòrsou, ban pa bai! Ey, wara wara, nos por ta sinta tambe tòg den Kampionato Mundial den sala aki tòg? Sí, bon idea! Ban mangusa! Mai ta den VIP nos ta aki. Ban Kòrsou, ban, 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 ban! Esaki ta mihó ku stadion. Tio, kua parti tio beba sa ku e regalonan? Layo, gol ta kai aki. Hey. Un ta tur hende ku tira liña na awa ta piskadó. Wati, bo por basha un diki juice pa mi? Oh, shon! Zero Below Curaçao, situá na Hugenholtzweg schuin tegenover di entrada di Akoya Resort. For di ice cream rolls di bo sabor favorito te kesun mas auténtiko. Bin saboreá nos bubble waffle òf Wachos ice cream. Tambe nos por kombertí bo evento den un eksperensha úniko ku live ice cream rolls making òf bo por organis'é serka nos. Tuma kontakto ku nos na seis ocho shete, dies kuarenta i shete. Zero Below, taste happiness! Huurovereenkomst, kontrakt di huur. Bo mira por ehèmpel aki na Kòrsou kuantu hende ta huur kas òf mundialmente kuantu hende ta huur kas. Wak, e tin su kos bon, pero e por bira un un desafio na momento ora ku desakuerdo bini entre e dos partidonan. Dus eigenlijk e pregunta ta kiko nos por komprendé bou di Huurovereenkomst, e akuerdo, e kontrakt di huur, kiko ta bo derechi den dje? Kiko ta derechi di e huurdó? Kiko ta e derechi di e doño di e kas òf di kaminda bo ta huur? Anto pa trata e tema aki mi tin huntu ku mi un hende sumamente konosí, praktikamente e no tin mester di introdukshon, pero nos ta asina Encantá ke ta ku nos den programa tratando e tema aki pasobra ya ken no konosé e persona aki riba e tereno aki pues laga mi introdusi e señor Sheldrin Osepa danki pa ta ku nos den nos programa Djis pa bo sa. Un placer, un danki pa e invitacion, anto ban combersa un tiki di un topico cu ta interesa hopi hende. Yes. Pa un y tur sa, señor Osepa por tin mas cu un afraga di diesnuebe aña como abogado, ya awor cu bo ta parlamentario, pero como abogado casi diesnuebe aña, no? Si, berdad. Ma cu mi prome mi ta trahando como ambtenaar, despues mi a bay over den e parti ey. Anto berdad, mi a cuminsa na, mi a huramenta na 2007, anto berdad e añanan a bula Basta lié, basta lié, sí. En ta musa, el a bai lié. Sí. Yes. E ora banda nos tema, señor Osepa, huurovereenkomst, contract di huur. Laga nos cuminsa cu e pregunta, kico nos por comprende bou di un contract di huur? Bon, un huurovereenkomst ta un convenio Caminda un persona ta pone un obheto of un par di obheto na disposicion di un otro, anto cu persona, mi ke men tanto persona natural como persona legal, e por pone na disposicion di un otro contra un cierto prestacion. Anto esina ta e palabranan dificil, pero bo ta bo ta duna un hende algo anto bo ta haña un cmp of un otro prestacion. Anto e prestacion a bia ta cen. Ke men di abo ta duna algo di abo Òf kua bo tin dominio riba dje, bo ta dun'é na su disposishon, anto e awor su obligashon ta pa paga bo den un forma pa e loke ku bo a pone na disposishon. Anto e kontrakt ei, e kombenio ei ku boso tin, tin algun artíkulo, artíkulonan di lei ku ta bisa bo kiko ta e derecho di esun i kiko ta e derecho di e otro. Ke kiko ta un huurovereenkomst, kiko ta un kontrakt di hür. E ta esun ta pone algu di dje of ku e tin dominio riba dje of ku e tin derecho riba dje na disposishon di e otro, e otro ta bai hasi uso di dje kontra un sierto prestashon, anto e prestashon ei generalmente ta sèn. Anto di kiko ta e derechi di kada un? Dus kiko ta derechi di e hürdó, anto kiko ta derechi di esun ku ta hür? Bon, laga nos kuminsá ku esun ku ta hür, e hürder. E tin ku haña goso di e loke ku a wòrdu duná na dje. Ban konkretis'é un ratu, e por ta outo, e por ta pèn, e por ta por ta un video, e por ta, anyway. Di tur manera e tin ku haña e goso di dje. Bon, e por ta kas, e tin ku haña e goso, genot, lei ta bisa. E tin ku e tin ku gosa di dje. Anto, bon, esun ku ta verhuur, kòrda tin diferente punto. Esun ku ta dun'el na su disposishon, tambe tin ku dun'el na su disposishon bèrdat. Ke un por dun'é anto bo me ta kore den dje òf bo me tin biba den. Ke bo tin ku dun'el na su disposishon pa e por us'el. I tin diferente parti. Por ehèmpel, si bo ta verhuur algu, E ora ei e loke ku bo a verhuur mester ta respondé na e karakterístikanan ku e opheto ei mester tin. Oké? Splika esei un poko pa mi, si. Si mi ta verhuur un outo, lógikamente e outo mester tin tayo. Komo ne? Bo verhuur e, e outo tin un kore. Si. Ke men mester tin tayo pa e kore. E mes outo ku ta kenta Con asina. Sí, ke men. De la para cu bo na caminda. Sí, bo ta comprende? Ke men e mester responde na e caracteristicanan cu bo ta forwagt ke mester tin. Ke men di si mi verhuur un auto, e auto ey mi no ta verhuur e pa e keda para na cas, mi ta verhuur e pa mi por core den dje. Sí, laga nos bisa ke e mester responde. Ke e mester ta, e mester ta core. Ha, si mi ta verhuur un cas, e cas mester di tal manera cu mi mester por biba den dje. Ke men, bo sa, e e mester por responde of ley ta usa palabranan general, anto awor nos ta djis yena nan pa hende por comprende. Dus esey ta esun obligacion di e verhuurder, anto mi a djis menciona dos, anto e huurdo tin e obligacion di paga stip pa loke e ta usando. Di un banda esun ta dun'é na su disposishon, di otro banda e mester paga pa e òf kumpli ku su prestashon, kumpli ku su parti. Anto, bon, den e relashon ei, di esun ku ta dun'é na disposishon, esun ku ta paga, i den bo ta wak dependé kua tipo di kontrakt di hür bo tin, e na lei tin sierto kosnan tambe spesífiko. Por ehèmpel, si nos ta papia di un kas, E na lei tin kosnan spesífiko ku ta konta pa un kas, un bibienda. Bo komprendé? Dependé un bedrijfsruimte tambe tin un par di artíkulo speshal pa nan. Kende dependé kiko e kos ta, lei ta menshoná un par di kos espesífiko. Ehèmpel, un di esnan ferfelu. Ora bo ta hür, ora bo ferhür un kas, E hende ta skibi den nan kontrakt, Mi ta verhuur bo pa un aña, anto despues di un aña bo tin ku sali. Oke? Hende por skibi e den su kontrakt. Loke hopi hende no ta realisá ta ku e kontra e bepaling, e artíkulo ei den bo kontrakt no tin ningun balor. Nan sa, te ora nan haña nan mes ku nan ta bai sa ku nan tin balor. Dikon? Pasobra lei ta bisa ku apesar ku bo tin den bo kontrat un artíkulo ku ta bisa ku mi ta hür un kas anto despues di un aña bo tin ku sali, si e hürdó bisa mi no tin gan di sali, bo no por sak'é si bo no bai pidi outorisashon di hürkommissie. Kende bo tin den bo kontrat skibí Ku mi ta hür bo e kas aki pa un aña òf dos aña òf despues bo ta sali. Tanten ku e hürdó bisa, No, mi no tin gana di sali, e artíkulo ku bo ta tin e no tin balor. Bo comprende? Ta puntonan espesífiko, por ehèmpel, ku ta konta den un kontrakt di hür di kas. Anto, ya, awor ora bo bai hür ku mi asi, Òf si bo ke kibra e kontrakt, bo mester di un di e kriterianan ku lei ta menshoná pa bo kibra e kontrakt ei. Dikon? Pasobra e hürdó ta wòrdu mihó protehá ku e verhùrder. Komprendé? Serio? Sí. Dikon? Paso si bo komprendé e lei bon, e dor di skarsedat di kas e hürdó ta wòrdu konsiderá komo yam'é un gobièrnu chikí. Komo e verhùrder anto ta wòrdu konsiderá komo un gobièrnu chikí. Dus esei ta pone ku e hürdó ta wòrdu mihó protehá ku for di e verhùrder den e parti ei. E artíkulo ei semper ta un artíkulo di base doló di kabes. Hende ta rabia hopi riba dje, Sak'é fi mi lugá, mi ke mira hende ki demas. Bo sa, hende ta rabia i hende ta rabia ku abo komo abogado pasobra bo tin bai kana henter un kamin di krus tin bia pa bo si e hende ke su kas. Tin un par di kriterio ku bo por usa pa saka un hende, si bo ta e verhuurder. Bo mester bo mes mester ke usa e propiedat, eigen gebruik. Lo bo mester ke verbouwe, ke men di bo ke sakele pasobra bo ta bai verbouw. E otro ta por ta un otro artikel tambe, un tekortkoming na un fayo den kumplimentu ku e kombenio. E otro, si e hende no ta pagando hür, ke men tin un par di kriteria ku bo por usa pa bo por sakia. Un pregunta, señor Rosepa, prome ku señor Rosepa sigui splika bai mas leu, mi ke bini bek riba e parti di si e persona ku ta hür, e hürdó kere desei, si un aña pasa, ban bisa el a drenta yanüari, 31 di desèmber bo a firma ku bo ta sali. Awo ami a disidí pasobra mi ta gobièrnu chikitu, mi ta protehá pa lei, si pa es motibu dje skarsedat manera mi a komprondé di señor Josepa, mi no ta falta ku e kombenio si mi a disidí ey bo sa mi a gusta aki den òf mi no a buska otro kaminda mi a haña ta bon di keda aki den pero e hende no ke pa mi keda den, mi no ta falta ke mi no ta falta ke kombenio. Bon, baski bon ko ku pa legalmente tin masha balor. Ta baski bo ko. Pero dikon e no tin masha balor si ta un kombenio? Ta palabrashon, ma firme ku 31 mi tin ku sali. E echo ku abo a skibi bo ko ta abo sa skibi bo sa ko, pero e koe no tin masha balor legal. Paso e e artikulo di lei ta bai riba loke ku bo sa ndo a skibi ei. Ta komprende? Ke ben di. No, mi no ta komprende masha, pero mi ta purba for. Bo ke mi splika bo Nina? Si. Ki ora ami ku bo ta sinta aki no, ya? Nos a sinta masha, masha amigabel sinta aki. Si. Nos a disidí traha un kombenio ku ta bisa ku desde mañan Sheldry ta traha komo bo katibu. Ok. E kombenio no tin balor legalmente. Bo no por dwen e af. Bo no por bai un kaminda bisa, Ami ku Sheldry a desidí ku desde mañan Sheldry traha mi katibu. Pasobra e kombenio ku nos a traha ei huridikamente no tin balor. E koi e no ta afdwingbaar, e ta vernietigbaar. Komprende? Dus, m'a kue un ekstremo, bo, m'a kue un ekstremo pa nos bai bèk na esun. Ta nifiká, na e momento ku bo traha un kombenio bisa ku den woon de woning, kòrda de woning, e no ta konta pa otro tipo di huurovereenkomst, pero den woning, na e momento ku bo san dos palabra, ku bo ta keda aki den un aña, sa, si, un aña, no mo di bisa, despues un aña bo ta bai, ok, nos a palabra nos a firm'é. Awor mi ta sinti mi dushi den, mi ta sinti mi masha felis den e kas ei. E ora abo lo mester tin un hopi bon argumento legal pasobra mi ta bisa mi no ke sali. Mi no ke sali, ta mi ta mi boki, mi no ke sali. Abo mester tin un hopi bon argumento e ora ei legal pa bo saka e hürdó afó. E argumentonan ei por ta ke no ta pagando. Si e ta paga, bo tin un dolor di kabes pasobra bo no por sak'é. Por ta bo mester di e kas bo mes pasobra Bo ta ta biba na Boneiru, bo dici bin Kòrsou bèk, bo mes mester bai biba den, esei por ta un argumento. Por ta bo ke bai renobá e lugá, esei por ta un argumento legal. Ke men mester tin un di e argumentonan ei. Abo por ta bo por renob'é tambe ku ora bo ta renobá den kushina mi ta keda den kamera, ora bo ta keda den kamera mi ta keda depende unda bo ta, depende kiko, pasobra bo por kuminsá renob'é kushina promé tòg, ke men mi tin mester sali ainda, anto ora bo bai aden anto ora Ke men wak ta un dolor di kabes. Pero pero para para prome ku señor José por sigui. Pero ora ku bo a disidí di usa un dje argumentonan, mi mester proba e argumentonan ei? Oh si, oh si. Ke men bo tin ku bai prueba bèrdat ku bo tin ku bo mes tin ku bai hasi uso di e kas ei. Pasobra probablemente si bo tin dos tres anto bo por biba den un otro anto realmente bo bo por prueba esei. Ke men ta e argumentonan ku bo ta bai tin mester i mi a djis menshoná un par. Awor eseinan ta esnan opvio, tin un artikel algemeen di lei ku ta bisa kada falta den kumplimentu ku un kombenio por hiba na ontbinding basta ku e falta por hustifiká e ontbinding. Ya, kimen tur artíkulo ku ta bisa e koi. Dus kada falta den kumplimentu ku un overeenkomst por hiba na terminashon di e overeenkomst ei, basta ku E falta por hustifiká e terminashon. Oké. Dus lo bo tumba e prueba esei pasobra ta bo ta pidiendo. Dus eseinan ta e partinan ku bo tin ku tene kuenta foral, foral e artikel ei ora bo ta papia di terminashon di un kontrakto di hür. Awor, manera señor José pa menshoná awoi, bo mester prueba e ta komprondé, awor sí mi a komprondé. Pero awor den mi mente December Renisca tin cu sali pasobra mi ke bay for di por ta den october nay mi a mi gastonan personal a subi, costo di bida a subi, dus ya si mi ta huur pa X montante por ehempel djis dunando un ehempel mi ta mi ta huur pa cincuenta cent djis pa mencionando algo pasobra costo di bida a subi ke mene mi no por huur mas cincuenta cent. Pero, anto, dami ku e señor Josepa komo ehèmpel, pero señor Josepa ta paga mi tur luna mi sinkuenta sènt. Pero ya kaba mi a kuminsá mira ku pa yanüari siguiente aña mi ke subi e kas na 65 sènt òf 70 sènt. Anto mi ta bisa señor Josepa, señor Josepa bo sa nos kontrakt ta kaba desèmber, Anto e ora ei Roma a deseá ku e ora manera nos kontrakt ta ku lo mi no ta bai verlèng kontrakt. Enton señor Josefa ta bisa mi, No Reniska, bo sa mi ta sinti mi bon, mi ke keda. Awor mi ta bisa señor Josefa, si oke, lo no, bo por keda, pero eigenlijk despues ku nos kontrakt kaba mi no ta verlèng e kontrakt, e siguiente kontrakt ku nos lo tin ku firma, mi ke subi e hür na 65 sent. Awor señor Josefa no ta bai di akuerdo, ami no ke verlèn, pero lei ta protehá señor Josefa, pero awor señor Josefa no ke paga mi 65 sèn, e diesinku sèn èkstra ei tampoko. E ora mi pregunta ta, ki derechi esun ku ta hür tin? Pasobra al fin al kabo no ba invest sèn den bo propiedat, pero awor ta manera pasobra hür e Bo ta perde derechi riba bo propio propiedat ku bo a invest den dje. Bon, laga nos kuminsá ku e kontrakt no a terminá. Ke men e di dos kontrakt ku mi ta tende mi no sa ta kua etapa pasobra e no no tin di dos kontrakt pasobra ta un kontrakt tin ku no a terminá pasobra bo no a bai yuri ku mester bai terminá nada. Ke men ta esun promé kontrakt nos a papia di dje. Den e promé kontrakt ei mi mester bai wak ku nos a palabrá oumento. Nos a palabrá oumento? Sí òf nò? Nos no a palabrá ningun oumento. Ta nifiká i bo tabata sa bon bon ku preisnan semper por subi pero nos no a palabrá nada. Dus, graag mantené bo mes na e kontrato. Bo tin ku wari pasobra ami tambe ta kuminsá puntra mi mes aki. Mantené bo mes na e kontrato. Awor, tin hende ku ta skibi por ehèmpel Tin kontrato den dje tin skibí, por ehèmpel, e hür ta bai subi ku si CBS bisa ku ta tin un grado di inflashon, ora nos ta determiná e grado di inflashon ei, anto e hür ta bai subi ku esei. Lo por, lo por, pero nos a palabr'é den e kontrato. Un otro un kos ta dependé kuantu ta balor di e kas di e propiedat ku mi ta bisa hür, lei ta bisa, si e propiedat i su balor ta bou di ta te 150.000 florin, e ora bo por pidi hürkommissie balorá kiko e hür lo mester ta. Osea, si abo bin anto bo bisa bo ke paga, no, atu mas bunita aki. Nos a palabrá Ku pa luna mi ta paga 2000 florin. Despues di un par di luna di e kas ei mi sa ke kos no ta bal 2000 florin pa luna, anto mi ta bai seko huurcommissie mi bisa huurcommissie balorá kiko e huur lo mester ta di bèrdat. Huurcommissie ta bai disidí awor ku mi tin ku sigui paga 2000 florin òf por ta mi tin ku paga 1500 florin. Comprende? Pasobra huurcommissie ta determiná kiko e na hulandes huurpenning, no, gewoon huur, mester ta ku bo mester paga. Ya, ta esei ta e e posibilidatnan ku bo tin. Dus bo por bai huurcommissie si i bisa huurcommissie balor'é pa bo, anto rei esei ta bira e e loke ku bo tin ku paga. Mi ta haña kos interesante, nos ta bai un korte komersial. Ora ku nos bini bèk for di e korte, lo mi ke. bai djis un poko mas dip e ora ei, pasobra si nos ta pa splika e kos ei hopi amplio, ku nos a palabr'é, pero maske ku nos a palabr'é, e no tin balor basá riba lokual ku lei ta bisa. Anto e ora ei, despues di e break, lo mi ke bai bèk den e parti ora ei, okey, e derecho di e verhuurder na momento ku mi ta den, Anto e doño di trabou, e doño di kas, ban bisa e ta haña maske ku e no tin e bisa huurovereenkomst a pone ekis montante, el a pone ekis montante pero e ta haña ku tende pasa riba gastunan a subi, ami a invest den e kas. Ma m'a invest, dus bo ta ta falta porta i kurá, m'a pone porta i kurá. M'a drecha slot di porta, m'a drecha bentana. Dus mi ta haña mi invest pa mi mester por hañ'el bèk. Anto pasobra ora te ku ora ku hür kom'é si tuma su tempu pa e por drech'é, e ora ei, e tempu ei amo a pèrdè sè. Anto yo di, pero bo ta haña bo na un otro banda tambe ku e verhuurder, e doño di kas no a hasi apsolutamente nada. E asi a keda paga su 2000 florin, anto kosnan ku dresa den e kas, e doño di kas no ke drech'é, anto e tampoko no por drech'é tampoko pasobra si e drech'é e no ta permitié kit'é for di su hür tampoko. Kema e kos ta bira manera, ok, mi derechi ta kuminsá unda di bo ta kaba, pero bon, unda di mi ta kuminsá e ora ei te pa mi por sa unda esun otro ta kaba. Interesante, no? Nos ta ban un korte komersial. Pero promé ku nos ban den nos korte komersial, mi ke bisa bo dama, bo ke tin un drès den style i bo tin ku bai Chica Wow aya na Fòkkerweg. Kabayero, bo ke bo ke regalá bo dama un kartera, sapatu òf kualke asesorio, sombré, Chica Wow ta ofresé tur esaki. Chica Wow Chica Wow a risibí diferente surtido di shimis. Bo sa manera e e shimisnan kómodo, un tiki hanchu asina, ku bo ta sinti bo, bo sa manera luchtig den dje. Nan a risibí diferente surtido di dje. Aki den pantaya bo por mira un ku nos tin bistí awe ku ta bèrdè ku diferente dibuho, kombiná ku e sapatu pretu ku e stenchi riba dje. Anto bo sa e shimis aki e ta Kómodo, anto e tin e koló bèrdè ki e tin diferente otro koló, e tin diferente size, anto bo ta keda unique. Pues si bo ke tin un dress exclusive, bo sa kaba unda bo tin ku bai. Aki den pantaya bo ta mira e orarionan, tuma bon anotashon di esaki, bishita nan página di Facebook pa bo por mira mas di loke ku nan ta ofresé, bo por bèl nan tambe pa reservá sierto bistí, mirando ku nan ta exclusive. Pues dama, Si bo ke keda wou, bo sa kaba unda bo tin ku bai chika wou. Nos ta bai un korte komersial i nos ta bek un chis chis pa bo sa. Celebrating the past, shaping the future by building a legacy of innovation. For 30 years, we've strived to set a standard of excellence in our industry, always innovating, always looking forward. Our vision has been, and always will be, to create a brighter future together. As we celebrate three decades of success, we're not just looking back. We're looking forward to the next 30 years, to the milestones ahead, to the dreams we'll make a reality, and to the journey we'll continue to share. 30 years, three decades of unwavering dedication, hard work, and commitment to excellence. It's not just about the work we do, it's about the values we stand by. Garnet, working with vision. Zero Below Curaçao, situá na Hugenholtzweg schuin tegenover di entrada di Acoya Resort. For di ice cream rolls di bo sabor favorito te ku esun mas outéntiko. Bin saboreá nos bubble waffle òf Wachos ice cream. Tambe nos por kombertí bo evento den un eksperensha úniko ku live ice cream rolls making òf bo por organis'é serka nos. Tuma kontakto ku nos na seis ocho shete, dies kuarenta i shete. Zero Below, taste happiness! Ai no. M'a soña ku mi ta den stadion na Merka. Jammer ku ya no a logra yega. Awoki, mundial na Kòrsou mes. Ai mai no worry, unda ku nos ta, nos tin ku apoyá Kòrsou. Ban pa bai Kòrsou, ban pa bai! Ey, wara wara, nos por asina tambe tòg den Kampionato Mundial den sala aki tòg? Sí, bon idea! Ban mangusa! Mai ta den VIP nos ta aki. Ban Kòrsou, ban, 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 ban. Esaki ta mihó ku stadion. Tio, kua parti tio bai pasa ku e regalonan? Laño gol te kai aki. Ey, un ta turendo ku tira liña na awa ta piskadó. Wati, bo por basha un diki juice pa mi? Oshon! Naturals of Curaçao t'ei pa duna e kuido di kabei ku abo tin mester. Bo ta sinti ku bo kabei a pèrdè su densidat kabei, pasobra e kabei tabata ta vòl, pero diripiente e ta manera kai, òf bo ta mira ku e puntanan ta splits. E kabei no ta para manera mester, tantu bo ta mira ku e mester tratamentu. Naturals of Curaçao t'ei netamente pa yuda bo kabei natural ku e kuido ku e tin mester. Nan tin diferente produktonan tambe traha ku na man, nan ta bisa handmade, nan mes ta hasi esaki na na kapsalon, pues bo ta mira ku produktonan ku no tin kímiko pa daña bo kabei, pues ku ta duna bo kabei e nutrishon ku nan tin mester. Pues si bo ke un kabei Saludabel, bo tin ku bai Naturals of Curaçao. Aki den pantaya bo ta mira e orarionan ku nan ta abrí. Tuma bon anotashon di esaki. Bishitá nan wèpsait pa bo por kumpra nan produktonan. Si bo ta biba den eksterior anto bo ke e produktonan natural ku nan ta traha aki, bo por hasi bo bestelling riba nan wèpsait. Si bo tin peñá ku bo ke hasi pa kalke evento, tur esaki nan ta ofresé, tantu hòmber komo hende muhé. Tur ta bon bini na Naturals of Curaçao pero basta bo kabei ta natural. Pues pa bo kabei natural luci uno bo tin cu bai Naturals of Curaçao. Y nos ta continua cu nos tema. Prome cu e break señor Rosepa a splica amplio encuanto di kico ta un huurovereenkomst, el a splica e parti dje convenio, el a splica algun di e Leinan tambe ku ta protehá e hürdó i ta protehá e hürder tambe. Anto promé ku nos korte komersial nos a laga e pregunta atras, okey, bo ta haña bo ku e kaso bèrdat enkuanto ku e doño, basta ku tin e lei, manera señor Rosé pa splika, e doño a haña ku el a invertí den e kas, anto te na ora ku hür komensá tuma su proseso, no sa kuantu dia ta tuma, ami ta pèrdè. Dus e ta haña ku e si ke su hür, e ke subi su preis. Pero bo ta habla na otro banda kaminda abo ku ta hür e kas, e doño bo tin tantu ratu e doño no ta hasi nada na e kas, awo abo ku ta biba den ku bo ke drech'é, pero e no ta laga bo tampoko pasobra bo no por deskont'é fi dje hür, enton bo no por bai ke konnan ku bo drecha. Anto esei ta e pregunta ku nos a laga atras, kaminda bo derechi ta kuminsá dibi ta kaba, pero kiko ta e balans, kiko ta e liña konta nos? Bon, kosnan chikitu, dus kosnan, la mi ta bai yama nan reparashonnan chikitu, bo mes por hasi. Òf hopi bia reparashonnan chikitu ta kai, ta wòrdu kombiní ku e hürdó ta hasi nan. Reparashonnan mas grandi. Ta e verhuurder, esun ku ta huur, verhuur e kas, e ta hasi nan. Bo a bisa, a bisa un kranchi, rubber di un kranchi a kibra paden, bo sa? E rubber ei. Nan sera bo bo mes por cambi'é. Si, bo ta bira man cambi'é, si ta pa bo, ta con nan chikí. Bo sa con nan chikí por ta un pida man aki, e e un un verf paden, verf a lanta, con nan con nan chikitu tabata hasi. Cosnan mas grandi ta e verhuurder ta hasi, esun ku ta huur e kas, verhuur e kas. Awor, si un kos grandi a kibra, ya, bo tin ku bisa e verhuurder tal kos a kibra. Por kiko ta kos grandi? Laga nos ban wak. Ku no ta bo falta. Ban bisa un. Mi amigo, kiko por tin den un kas? Mi kue un kos di e kas ei. An, un pida eternit a kai abou. Mi a bisa, esei ta un kos grandi, eh? Eternit, eternit a kibra. No ta bo falta, diripiente un manera of otro eternit a kibra. Esei obviamente ta kos ku e verhuurder mester drecha, esun ku ta doño di kla, mi a mi doño di kas un ratu. E mester drecha. A tin buraku ku solo ta pasa den dje, awa ta pasa den dje. Kimen bo ta mira, imagina bo e kaba, e kos a kibra. El a kibra pida paflon tambe, kimen bo ta mira e koibre. Ok, bo a bisa e verhuurder, doño di kas, bo ta un dreche. E no a dreche, ya, e no a dreche. N'e momento ei, bo a bis'el, lei ta duna bo e oportunidat pa dreche. Anto deskont'é for di e suma di hür. Komprendé? Ke men di e kos grandinan ei ku no ta ta na abo, ku ta kai obviamente riba duño di kas, bo por derech'é i deskont'é for di dje. Mas e ke no bai di akuerdo? Sí, pasobra lei ta duna bo e posibilidat. Nogmaals, e mester un kos grandi. E tipo di kosnan ei ba anunsiá na dje, ba dun'el e oportunidat pa hasiel e no a hasiel e. Ate murai, ate e koi kibrá, ta bisa nos e koi eternit, ate kibrai solo awa, e ta dañando mi meubelsnan, mi no ta bai para wara, mi ta drech'é, mi ta deskont'é. I banda di esei e ta limitando e placer ku mi tin den propiedat. Kòrda, e loke ku e tin ku duna bo ta, òf e tin ku sòrg pa mi tin genot, pa mi tin placer den loke mi ta bes ta usando. Dor di no hasi el mi no tin placer, pasobra tur mi ku nan ta dañando aki den, komo e mi no tin placer mas. Dus bo ta bo ta faltando ku e kombenio, dus mi ta rechendo, mi ta kobra bo, mi ta kita efi bo. Bo ta komprende ku mi ta papia el e fásil, pero e ta un dolor di kabes, ta masha problema mi ta bai lanta, masha problema, mi wou bo kita yun debchi pa. Pero tabata su obligashon pa hasiel. Awor, ya, ta bai bin dolor di kabes por ahí. Bo tin ku sa kuantu dolor di kabes bo ta bai soportá, pero ku bo, mi ta djis bisando un ratu e derecho ku bo tin, komprende? Pero mi ta konsiente tambe di e dolor di kabesnan ku ta bai bin pasobra e ta bisa bo no kita esei. Anto, pero bo ta den bo derecho pa hasié si, komprende? Dus eseinan ta básikamente un di e djis unu di e parti di genot ku hende lo por tin. Awor, riba e punto, promé ku nos bai na un otro un punto, tambe ta un kasonan ku bo ta haña bo kuné. Den e kaso ku mi ke bai bèk un ratu promé ku e break señor José pa papia tokante di kombenio entre e hürder ku e hürdó, kuenti sali, lei No, esei pa lei e ta dita. Ku a keda den mi kabes. Pero awor, promé ku nos a drenta, nos a akordá ku bo tin ku drecha A, B, C, D. Kaba di bai nota un parti ku nos a dje pregunta dje oy. Bo ta hasi A, B, C, D. M'a drenta pasá riba Goodwill. Bo ta komprendé? M'a konfiá bo sepa. Osea, nos a palabrá, pero al fin al kabo, ora ku m'a drenta, Ora ku a yega, abo ke bo hür, pero bo no ta kumpli ku nos palabrashon. Den e kaso ei, kon kiko lei ta bisa? Kiko ta e derechi? E e ora den e kaso ei, e hürdó por bisa, Oke, nos a akordá esaki men ku madrenta, anto mi no tin genot, mi no tin plaser mas, mi ta usa e palabra ku señor José por bisa, mi mes ta drecha nan, anto mi ta gewoon saka potrèt dje bon, Manda pa bo descont'é for di e huur. Kiko ley ta bisa den un cos asina aki? Bon, si boso a palabrá si tin un kombenio. Ke men boso a palabr'é, tin un overeenkomst. Bo ta drecha tal i tal i tal. Bo san, bo tin'é, bo san drecha esakinan pasobra t'e kombenio ei nos tin. Dus ora bo ta den falta si bo no hasié. Ora pasobra nos a palabr'é, nos a kombiní esei. Dus si bo no hasié komo verhuurder, bo ta den falta ku bo no a hasié. Awor, Depende kiko e kos ta. E ora ei depende e gravedat dje kos ei. E ora ei souiso bo por drech'é i bisa e ta den falta dus mi ta bai mi ta bai kobr'é e pasobra mi a hasié bo komprende? Dus esei ta obviamente boso a palabrá esei. Esei ta muchu mas duidelijk, mas kla. A te kombenio aki. Nos a palabr'é dus bo tin kumpli kuné. Esunnan mas fafelu ta esun ku nos no a palabrá, ku nos no a palabrá, pero ku a surgi. Pasobra esun ku a palabrá, nos a palabr'é. Si e no kumpli kuné, e ta kibrando un overeenkomst. Awor, awor ei, m'a resitá, m'a resitá, tin un par di kos ku bo por hasi ora un overeenkomst no wòrdu kumplí kuné, ora un kombenio no wòrdu kumplí. Un di nan mi por destruye, di dos mi por pidi schadevergoeding, daña perwiso, of tin un par di kos, of deskontá, tin un par di kos ku por hasi. Awe mi a bisa esun di ontbinding, esei ta unu, ya bo por deskont'é, bo pidi depende kiko e kos ta, anto e koe a hiba na daño, por ta bo por kobra esei. Ke men tin un par di depende un bia mas kiko e kos ta di kos ku bo por hasi. M'a recita awor algo cu ta ta zona iedere tekortkoming en nakoming van overeenkomst ta hustifica un ontbinding basta cu e tekortkoming por carga e ontbinding. Mi sa e manera cu e ta formula ta vervelu pero in ieder geval mi ta sigur cu iedere tekortkoming en nakoming di overeenkomst por riba na ontbinding di overeenkomst. Pero no ta kla ainda, pasobra mi tin ku wak ku e tekortkoming ke e falta ku tabata tin e por hustifiká e ontbinding ei si òf no. E ontbinding ta kibra e kontrakt, no? Ta destruí e kontrakt. Awor, esei ta un posibilidat, pasobra tin bia bo ke sali fi dje. Bo komprende? Pero e mester por karg'é, e mester por, e mester por hustifik'é. Si no, bo no, bo no tin mag di ontbind tampoko. Pero ta posibilidatnan ku tin ora bo mira fallo, fayo. Dus e fayo por ta ontbinding, destruí, e fayo por ta schadevergoeding, e fayo por ta pidi nakoming, kumpli, nos a firma, kumpli, esei ta nakoming. Hasi loke bo a bisa ku bo ta bai hasi, anto si bo no hasi, Anto rei, Mi ta hasié pa bo, pero bo a krea daño pa mi, dus e daño mi ta mi ta bai kobra bo dor di dor di verreken. Dus tin un par di opshon ku e hende òf e hürdó lo por hasi ora e verhürder keda sin kumpli kuné. Dus, palabra tin lei ta protehá. Shona mi ke ègt buska e balans den e kos. Dus, na momento ku e doño di kas no kumpli, e lei ta para pa esun ku ta hür pasobra e no a kumpli. Pero na momento ku ora ku e hürdó, ku esun ku ta e doño di kas, ke sak'é pasobra desèmber a yega, esei si ta vernietig. Ah, no, ese no, ese no otro artículo, no. Bo ta ta Bo ta comprende mi, no? Bo ta ta riba artículo ya banda, o bo ku artículo aki banda. Ta dos ko totalmente, bo ta mira ku ta dos diferente artículo. No, bo, bo, bo sa, señor José. Ta dos ko diferente, totalmente diferente. Ta dos diferente ah. artículo, pero tur ta papia di convenio, sí. Sigur, sigur. Sigur, sigur. E nami ta para, pero ya m'a comprende ta artículo ta ku nos no por discuti riba e pidi ta asina ta. Awor, bo ta haña bo ku den nos cultura, Manera señor José por ta bisa tin caminda di ley, anto tin e dolor di cabesnan cu bo tin cu deal cune, pero cu bo no ke deal cu nan, anto den e proces e dolor di cabes den e proceso di deal cu nan e ta cansa bo. Bo sa e ta tuma su tempo, e ta haci bo dolor, anto bo ta bisa ey tende shon. Wak kiko ta pasa aki, sali si no fondo anto e mes ta tuma akshon anto bo ta ña bo ku e ta trese miedu pasobra e ta kita e e ta kita e e e genot, e plaser e ta kuminsá molestiá esun ku ta hür den sentido di palabra m'a kòrta awa òf m'a m'a anyway m'a disi duna ehèmpel drástiko bo sa bo ta manera molestiá esun ku ta hür p'e sali. Kiko esun ku ta hür lo tin ku hasi na e momentu ei? Bon, esei no tin mag. Kòrda, tin kasonan asina, tin kaso ku nan ta ta kòrta waya kuriente, Serio? klaro, molestiá, bin para aden, tin kasonan fafelu. Pero loke nos por bisa ta kiko e no tin mag. Bon, esei ta lei no tin mag. Si e no tin mag e hende hasiel e tòg, e hende ta robes. Bo Pero komprendé? unda e por bai? Polis por bini pa yud'é pasobra si e bai hür ku Messi, e tin ku tuma su tempu, pero e a keda sin, el a keda ku e molester dje hende. Bon, si, wak, n'e momento ku e verhuurder a hasi algu asina, dor ku ta un kaso sivil, depende no, bo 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 bai polis no tur bia nan ta pake op, bo komprende? Pasobra ta un kaso sivil, pero loke mi por bisa ta ku no tin mag, por ta depende kon kon e kaso ta, por ta bo por aserka polisnan tòg, wak ku nan ke interveni. E otro kaminda ta lo bo tin ku bai korte pa hasiele. Souiso bo por kuminsá esei no ke mende ku bo tin ku sali mesora pero por ehèmpel si nan kòrta awa òf si nan saka fiusnan òf kibra pasobra tur esei mei mira hende hasi kòrta e wayanan di kuriente a ta bo den suku a ta bo ku mucha chikitu bo komprende ke e kos por bira ferfelu ya lo bo por lo bo pura mori hasi un kòrgeding pero pa bo hasi kòrgeding bo lo mester tin sèn. Bo ta komprende ke mende e por bira ferfelu si bo tumba e kana henter e kaminda ei. Mi sa ku bo por pidi toevoeging, kosteloze rechtsbijstand, ke men karchi prodeo, pero e ta bira un dolor di kabes ora un hende disidí ke no ta bai mantené e lei. Pero awor mi por bisa ku mi ta retené mi hür? Den momento ku bo no tin genot, bo por bisa mi no ta paga bo pasobra mi no tin genot. Bo por. Let op si, pasobra ta dependé bo no tin mag di keda sin paga mas leu ku ku e genot lo mester ta. Comprende? Keinan bo tin ku let op. Por ehèmpel, ta tin kasonan ku un hende a keda sin paga, el a keda ratu sin paga, debe bira hopi grandi, bo comprende? Pa un kos ku no ta ta den balansa mas. Ke mes bo tin ku wak kiko e kos ta. Awor si depende kiko e kos ta, bo bisa si mi ta retene e hür paso bo a bini i bo a kita, bo a kòrta mi mi koriente òf bo a sera mi awa, dus mi no ta paga bo. Paso bo a kita mi genot di un manera ilísito, komprende? Dus esei si ta posibel semper bo tin ku wak bon pasobra bo a bisa pa semper e keda den proporshon, komprende? No keda den balans. Si. Mi ta gosa esaki pasobra ta un kos ta un kos ku semper ami ta bisa ku bo pasobra bo tin eksperensia di hendenan rondó di bo tambe pasobra ta ami ta mir'el ku tin bia bo ta haña bo ku esun ku ta hür e kas e doño di kas osea e tin manera tin kaminda e tin manera sierto poder òf sierto derechi anto abo ku ta hürdó bo ta obligá pa pa paga pasobra bo ta bibando den su kas maske ku e no ta kumpli. Anto tu bia mi ta ta bisa pero wak, al fin al cabo abo si ta keda e porcento luna pero ami si tin cu keda soporta abo su falta di cumplimento te un caminda cu abo si ta wordo supli pero ami no, pero ami tin cu paga pasobra si no. No, si bo si si bo genot wordo limita bo ley ta duna bo e posibilidad pa bo bisa mi ta mi ta retene pasobra bo no ta cumpliendo pero cu e wak e bon semper dicon pasobra mi mester den proporcion. Pa ki ratu bo no perde atrobe dor ku bo no ta basá lef di proporshon. Wou, nos a papia di diferente kos, di tur un poko, nos a papia riba dje aki. Awor señor Amsel Rosé pa klausurando nos edishon di awe. E ora ei, kiko ta bo konseho pa bo nos por tin un kontrakt entre e hürdó, òf no, promé ku mi sera e pida aki, mi kòrda e pida aki, kontrakt skibí ku kontrakt verbal, tin un diferensha entre nan pa ku lei? E úniko diferensia ta kiko bo por prueba ku bo sa kumini. Pero loke ta trata huurovereenkomst ta keda mesun kos. Kende momento ku mi duna bo e propiedat a kambio di abo ta paga mi un prestashon, nos tin un huurovereenkomst. Awor. Pero nos no firma nada, nos a djis palabrashon. Si. Mi a bisa bo sepa bo por drenta, mi ta huur bo 2000 florin pa luna, pero nos no a firma nada. Si, pero tambe di e kas, ami ta den bo ten bo sèn tur luna tòg. Esei mi mester pa mi sa ku mi tin un huurovereenkomst. Dus, pero kiko nos a palabrá presis, mi no sa bon, òf mi tin ku prebé. Te probé pasobra mi no a tene skibí. Pero ku tin un huurovereenkomst ta opvio, so ta mi ke yabi. Òf ta ta gewoon gewoon mi ta yabi tòg? Barnabe yabi pa mi keda ei den pasobra mi tin pagau òf pasobra mi a pagau. Dus, obviamente tin un huurovereenkomst. Depende kiko bo sa palabrá despues, esei ta fafelo si bo no tin skibi. Yes, m'a komprendé. Dje señor Yuri, mi ke bin bèk na nos pregunta pa sera e edishon. Kiko señor Rosepa ta konsehá ki tipo di kontrakt ta e mihó kontrakt kaminda tur dos por keda satisfecho? Osea un kontrakt salú. Bon, bo mester wak bon kiko boso ke. Bo mester wak bon e kos ku bo ta bai hür, wak e ta kumpli ku bo deseo. Ke men no bai hür un kas di shen ai pasá anto kere ku ta un kas moderno ta pasobra ta pasobra portanan ta keña awor bo ta bisa si pero ta un kas di shen ai pasá. Pero e ta bibabel, por ta hürdó e doño di kas ta no pero e ta bibabel lo sepa bo por biba den. Bo a bisa ku mane bo a lesa jurisprudensia. Pasobra te si e hurisprudensia bisa bèrdat, nton mi no a kuestion ai pasá por nada pasobra e ta den hurisprudensia. Nan a bai reklamá, e wes a bisa nan, pero ora bo bai bo mira ku ta kasi shetenta aña pasá e ta dus bo ta komprendé? Dus wak presis kiko e kos ku bo ta ku bo ta hür ta, anto pa bo stem af bo deseo riba loke bo ta hañando. Dus wak eseinan bon na kuminsamentu skibi tur kos kiko bo a haña, kiko e estado ta, anto rei pa evitá mal òf desgusto despues. Si no a bai hür komense. Si e no ta kumpli òf bo ke terminashon, e ora bo tin ku bai huurcommissie. Pero kòrda, bo ta bai huurcommissie ora e kos bira konflikto. Si e no ta konflikto, bo bo no tin mester bai, bo komprende? Ta ora e kos pega, ta e ora bo ta bai. Yes, bo a skuch'é, bo a skuch'é. Dus yo di lesa bo kontrakt bon, awe nos a trata e parti di huur di kas, pero tin asina tantu kos pasobra tin huur di di espasio tambe pa komponé, di manera nos a komponé ku no ta e mes un artíkulonan ku tin pa hür di kas, tin den kaso si bo ta hür un lugá, un espasio pa negoshi. Pasobra kada un tin su kos, pero bo mester den e tempu aki nos no por a trata tur. Awor, si tin un hende ku tin preguntas, pregunta ku nos no a trata awe, señor Rosepa, anto e ta den un situashon, unda señor Rosepa ta rekomendá p'e bai òf ki numero di telefòn? Bon, e por bèl un abogado. Anto e ta puntra abogado si abogado sa tur loke nan ku mi ta bisando aki. Solamente mi mes awor ki no ta trahando komo abogado, pero e por bel un abogado si anto e abogado ta bai bisa nan. Ok. Bo a skuch'é, dus bel abogado. Òf hür komienso, no? Tambe si ta mas barato. Si. Señor Josepa, danki pa bo tempu, danki pa duna nos informashon. Bo mesa ta un abogado, un parlamentario ku ora ke tin ku duna informashon pa nos derechi, Semper e tin un kos ku mi ta atmirá masha masha hopi mes di e persona aki pasobra manera ya ami ta eksperensi'é manera nan ta bisa na ingles down to earth manera bo ta mira down to earth dus kalke pregunta ku bo tin abo ku sa bo por puntra el e ta ta rekomendá bo señor Josefa danki ku bia mas i señor esaki ta tur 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 kos pa e edishon aki i mi ke bisa bo ha dama bo ke tin un makiyahe for di mehinta Te anochi sin ke ta kore, sin ke ta kita, bo mester app of bel Payola ku ta bin kaminda bo ta pa duna bo e makiyahe manera bo ta deseá na un preis rasonabel. Manera mi ta bisa den tur edishon, e mes un kontentu ku bo spil ta keda ora ku bo mira bo kara despues ke makiyá, bo pòtmòi ta mesun kos, ta no ta importá kon bo ke e makiyahe. Si ku ta pisa hopi, tin hende ta gusta makiyahe fuerte, tin hende ta gusta makiyahe Simpel. Pero esun ku bo ta deseá, manera esun ku ami tin aki, ta un simpel. Ami ta gusta esun simpel, pero si bo kere mas fuerte, tambe na tambe Fayolo ta duna. Dus e kos ku bo ta deseá, esei e ta ofresé. Ke men tuma notashon di number di telefòn sali den pantaya, bèl òf app Fayolo pasobra bo mes sa pa beyesa, enhalse di e beyesa di bo kara, bèl òf app Fayola. I nos ta klausura nos edishon, mi ke kòrda bo oyente ku na momentu ku ban bisa bo a pèrdè, bo wak e edishon, bo ta bisa ey mi ke wak e edishon aki bèk. Bo por wak e bèk riba nos kanal di YouTube, Facebook òf nos wèpsait djis pa bo sa. Anto share, share, share. No tene pa bo so. Nos ta finalisá ku nos versíkulo ku nos a kuminsá kuné. Bo ta esaki den Proverbio kapítulo tres versíkulo shete. Bo sa mi ta gusta e vers aki, lesando for di e vershon Bijbel Santu. E ta bisa, No sea sabí den bo mes bista. Teme Señor i apartá bo mes for di maldat. Bo ta tende loke ku e vèrs akí ta bisa bo? Ora ku bo ta sabí den bo mes bista ta ora ku bo ta konfia den bo mes. Anto bo no ta konfia den e Palabra di Dios den su totalidat. Kimen bo ta kere den e Palabra di Dios, bo ta lesa e Palabra di Dios, pero al fin al kabo bo ta hasi e kos konforme abo su creencia sin tene cuenta na consehonan y sin tene cuenta locual cu Palabra di Dios ta bisa. Enton p'esey Bijbel ta bisa bo, No sea sabí den bo mes bista, teme Señor y apartá bo mes for di maldad. Ora cu bo ta teme Señor no, bo no ta bay haci nada cu ta haci daño na e otro pasobra Abo ta di hurt pa lokual ku ta sosodé. No, bo ta apartá bo mes for di maldat ku ta e kos ku por hasi daño pasobra al fin al kabo, kon tenso ku e situashon bira, bo ta keda konfia den Yehova pasobra bo sa ku ta e ta bringa e bataya pa bo. Mi ta laga bo ku e palabranan atras i nos ta topa na e siguiente edishon di bo programa Chispa Bo Sa!